wabarakatuh. Jumpa lagi di Elena Pasir Channel. Dan hari ini kita mau mancing. Di sana udah saudara bersama suami. Udah dapat, Mas? Belum. Karena memang kita baru mulai ya. Pokoknya ikutin terus kegiatan kita hari ini ya. Kita mancingnya pakai umpan jangkrik ya, teman-teman. Ini jangkriknya. Kita juga pakai ulat, teman-teman. Nih, ulat. Oke, kita lanjut. Semoga hari ini kita beruntung. Dan ini suami lagi mancing. Kok santai men, Mas? Ikannya pada tidur ini. Ikannya pada tidur. Dibangunin toh. Ya itu. Pakai tepuk deh. Iya, ikannya banyak sebenarnya. Ikannya banyak, teman-teman. Gak tahu dia ikan apa. Ini kita berada di kebun sawit lagi, teman-teman. Karena memang saya masih di tempat saudara hari ini. Dan kita mancing sama-sama. Semoga hari ini kita ada rezeki banyak ya. Amin. Nggak panas, Mas? Panas. Panas. Tempatnya panas, teman-teman. Nih. Ikannya banyak tuh. Ting, ting, ting. Ting. Itu paling melengket sudah sebelum. Dia pelampungnya gede. Ayo angkat, Mas. Mulai dipakan. Coba tarik. Belum kan? Permainan. Anda belum beruntung. Coba lagi. Strek, hore, alhamdulillah. Ikan apa nih? Ikan kepuyuh. Ikan kepuyuh, teman-teman. Ini dia ikannya. Mana enggak kelihatan? Nah, ini dia ikannya. Udah deh. Strek deh. Strek. Lumayan ini buat digoreng. Ini dia ikannya. Pim, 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 pim.
Kita masih menunggu teman-teman. Ya, setrek. Akhirnya kita setrek. Tolong Mas. Ini ikan kepuyuh teman-teman, atau ikan betik ya, ikan betok. Ikan apa Mas namanya? Ikan puyuh. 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 Alhamdulillah. Ya. Oke. Habis. Habis. Pasang lagi umpannya dong. Apa tadi ini umpannya? Datang dong. Jangkrik. Oh, jangkrik. Kita lagi semangat teman-teman karena kita mulai ada tanda-tanda ada cintanya. Cari jamur teman-teman. Nah, ini dia jamurnya. Sambil mancing kita cari jamur. Ini jamurnya. Ini dia jamurnya. Kita masih cari jamur lagi. Ini dia jamurnya. Nah, sebentar teman-teman. Udah ada yang tua. Ini juga banyak, tapi udah tua teman-teman. Pulangnya kita lanjut cari pakis, ambil pakis. Ini dia. Ini dia teman-teman pakisnya. Dapat banyak. Ini dia. Pakisnya. Ini dia teman-teman pakisnya. Kita masih cari pakis ya. Ngaran yang banjar. Paling enak itu. Toman loh, Bade. Iya, gedene toman. Heeh. Cara banjar tihung, paling enak iwake kuwi. Ane kene ya. Lumayan dapat hari ini. Ini dia ikannya. Oke teman-teman, ini dia hasil kita mancing hari ini. Ada gabus, puyuh. Ini apa nih yang satu? Lele. Ada ikan lelenya ya? Ada. Kita juga dapat pakis teman-teman. Ini dia pakisnya. Dan jamurnya ada di sini. Oke teman-teman, itu dia keseruan kita hari ini. Terima kasih udah ngikutin, dan ini hasil kita hari ini. Alhamdulillah ya, dan itu sayurnya. Terima kasih ya, sampai jumpa di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.